Feria tertia, infra hebdomadam sextam decimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore, loquente Iesu at turbas, ecce mater et fratres eius stavant foris querentes loqui ei. Dixit autem ei quidam, ecce mater tua et fratres tui foris stand querentes loqui tecum ad ille respondens dicenti sibi ait quae est mater mea et quis sunt fratres mei et extendens manum suam in discipulos suos dixit ecce mater mea et fratres mei Quicunque enim fecerit voluntate in patris mei quae in celis est ipse meus frater et soror et mater est Verbum Domini. En aquel tiempo estaba Jesús hablando a la gente cuando su madre y sus hermanos se presentaron fuera tratando de hablar con él. Uno se lo avisó: "Oye, tu madre y tus hermanos están fuera y quieren hablar contigo." Pero él contestó al que le avisaba: "¿Quién es mi madre y quiénes son mis hermanos?" Y señalando con la mano a los discípulos dijo: estos son mi madre y mis hermanos. El que cumple la voluntad de mi Padre del Cielo, ese es mi hermano y mi hermana y mi madre. Palabra del Señor. Eti de <coughs> autu la tois oghluis, idu gemeter cai hoi adelfoy autú, heiste ke isan exo setuntes autolalesai. Ei pendeti Ιδού χεμέτερ σου, καί χοί αδελφόι σου, έξω χεστέκασιν, τσετούντε σοί λαλέσαι. Χω αποκριθέις είπεν το λέγοντι αυτό. Τι είσαι στην μου, καί τίνεσα εισήν χοί μου. Καί εκτείνας τεν χέιρα επί τους μαθετάς αυτού είπεν. Ιδού χεμέτερ μου, καί χοί μου. hostis gar an poiese to thelema tu patros tu en uranois, autos mu adelfos ca adelfe ca imeter estin. Hologos tu curiu. Dominus Bobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius, et spiritus sanctus, amen. Benedicamus Domino. Deo gracias.